ing samai birta ke than pon jibang nili jidkramsa lase non birta thepi langpon sinang Karbi Longri Abirta so hemprek a permanent aruni pai cricket home arni Forum for Hill Autonomous State Movement atumpen kangkir ge phatpon Karbi Long District angkang pialong bangke panchat kilik padolong le pupensi Karbi Nopi Hamphang slapen ki Karbi National Organizations atumpen Karbi Long District riding pin puralu pajirdam Englong kri ki kese hawara mai long lialam kia puthak pen manja hidim tiron model village long kitiron rong asar hemlong pen kia mai kang nipon Akimi Hamren Municipal Board Ward Commissioner atumpen pinia mithanga hoi ka chingni non birta puthot ang ton pen langpon sina Forum for Hill Autonomous State Movement atumpen aruini phai throk ani ada por phai krisia por malom ASDC sai hemlong pen kia mai kang nipon Indians conditions alulong ketok dak Article 244A Karbi Longri Abirta so aphan autonomous state ki pinangji mate hemprek long nangji aronda dolo labangso arona teng pensi hemprek chilong wek nangji pusi arjiting thloipen Karbi Longri arat lapan ki dimha so arat tum pesbi air set prung set pensi nangji song ponlo labangso ke song pon along sami ongdung atum ke avie phik nang bunang lo lapan ki ongdung atum ke aprana mui ki tam nang atum ta dolo labangso hemprek a praman ke song pon along pen sami hemrit me ke chu ke na hokdun sami dupikan lo Bon sami sining duk alama bangki di mahaso orat lapan Karbi Longri ratum arjiting khloipen labangso air set prung set avi phikpen nangti song det pu boy fit sami central government lapan state government atumu bangs anu kang thok ameka vi ke charge dera sonsi labangso ke song ratum phan RD pp dera jokpensi pinirani anta labangso hemprek ki chunji phan thangna da tor thek pon long le dalo lasile labangso ke song ami adi ki pa met pon pede ji lapan ansu se ke song ami adi ang song pon thuji lapan ki state lapan central government atuma phan sami pu thot ki par ju thlong ji lapan RDP pon ji phan pusi non ke wang ji aruni phai cricket home ani ada por phai phobent aruni phai khri pli ada por phai pho an ghonta enkora pli aparman Karbi Longri Abirta so district angkang pi aphant Forum for Hill Autonomous State Movement atumpen ghonta enkora pli aparman kangkir ge phatpon song atumpen patumi ni tumisi meeting dolong lasi hala bang so meeting along kacherai pon alam si pini nang tuma phan nitum semela bangke pachini ji pulo lasi kecheng si patumi nitum agenda ke pona bangke nitum along lasong thaksi akapreka song same nang serap dun do pulote hadap jom patumi bangke halang ke serap dun dia tum phan kideng pon la tum phan akon nitum la bang so forum along kedeng pon program nitum kecheng si en pon lo lapen penang song tum KKC atum lapen song thaksi ada UKL atum la song thaksi UKY atum lapen song thaksi ada UPDS atum same ex welfare society same ada atumi tongdolo lapen fuluni youth development committee tum sangi tongdolo antuman deng pon det la KC agenda lo second agenda bang kenil tum achiklon wang da program isi hini lasun en pon bomdo lasilo kedam tang ning arni pene ni kepre pon bang tolon tu program en pon pedet lasya ko program deng pon tulo nang ko bang sa tumi agenda hini bang kene tum hadak en pon lo lapen hadak nidung baching ki kachethan kachiko pen kan to kawe tum kachikroi sar bang la pohelo non Karbi Long lapen NC Hills la district hini made west district thom lo district thom pangrum pet pen tum non state government la central government la phan tum ke mangalam pachini lo nang pusi nitum isi agenda en pon lo hala so agenda bang ke tum bona bang le kol pon lo nang ko bang si patumi nitum maya lo nitum cheparai pon lo la bang ke tarik create homani me cheklo tarik create homani ada baji pho pen puthodani baji po ada 14 ansi nitum la so bon call and pon that po 24 hours lasi labang so ke bonji apu tha bang sinon nil to bang ke nal tum phan birta pachetak nangi birta pali nangi po bang si nal tum phan nitum pini labang so press conference bang ke na tum phanang ke pha nang chu pai glo laban for peaceful democratic protest to assert constitutional demand under Article 244A. To all respected leaders of political parties, social organizations, student bodies, women's groups, and concerned citizens of Karbi Longri, dear brothers and sisters, we, the undersigned, on behalf of the Forum for Hills Autonomous State Movement, comprising FHLC, ASDC, KNCA, KSA, WKSA,
ASDC Youth Front APSLC, Women Central Executive Committee, UKYA, PYDC, and UPDS Welfare Society extend this heartfelt and urgent appeal to all organizations and people of Karbi Anglong, regardless of political affiliations, tribe, or ideology. Our long-standing demand for the implementation of Article 244A of the Constitution of India is not a demand for privilege, but a plea for justice. A justice promised by the Parliament in 1969 and denied for more than 50 years. We resolve to move forward again, not through violence or hatred, but through peaceful and constitutional assertion of our democratic rights. Therefore, Forum for Hills Autonomous State Movement is observing a 24 hours peaceful ban on 13 May 2025 across Karbi Anglong East and West District as a symbolic civil resistance. Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen Karbi Anglong phan ki super state lapen ki Karbi Anglong rap phan ki pidang sia son anta pilablo lapen non ki pizia son ki abilu pu kaning ki kachini ne pami apollo athi Karbi Anglong ra tumang ki hemprek si ki hang bon sami lili alam si ning je thurong lasi Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma ki kachini ne pamelo pusi abarim CM Johnson be pen thning je pon Chief Minister itu কৈছিলে itu মানে ধেমেলীয়া কথা Karbi Anglongৰ কাৰণে সব যি দিব লাগে দিলে বুলি কৈছিলে বোলে এইটো সুপাৰ ষ্টেট কৈছিলে সেইটো মানে either he has know nothing about the মানে administration of the council, administration of the state of Assam. নাছিলাংগে থাজিনে তেখেতে কোনে জানা এক ফলৰ পৰা যদি ক'লে তেখেতে কোনে জানে কাৰণে কাৰ্বি আংলং অটোনমাস কাউন্সিলটো সুপাৰ ষ্টেট বুলি ক'লে কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে সব যি দিব লাগে বুলি দিলে ক'ত দিলে বিএড কলেজ আমাৰ দিনত মই CM থকা সময় বিএড কলেজ চলিছিলে বহুত মানুহে ইয়াত বহুত ল'ৰা ছোৱালীয়ে ইয়াত বিএড পাছ কৰিলে আজি হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা সেই বিএড কলেজ মৰিলে নাই গম পাইছে নেকি মুখে ক'লে নহ'ব নহয় কিয় মৰাই দিলে সেইটো তেজপুৰত মৰাই দিয়া নাই নগাঁৱত মৰাই দিয়া নাই গুৱাহাটীত মৰাই দিয়া নাই কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো বিএড কলেজ এখন আছে হিলছত কিন্তু সেইটো মৰাই দিলে কোন মৰাই দিলে হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা মৰাই দিলে লাচিল্লা আবাংকে পালাং নিকি তাপরে বাঙালি তো আর্জি থাকতিলে Labangso Karbi Anglong ke 6 Longri lapen ki Karbi Anglong district pen Kaprega district ke prek ulang lapuson tak si Karbi Anglong long ke Kaprega district son panchayat kilik pa dupon cita aron awi bon semino Assam long panchayat kilik pa dupon bom along ki nizang Karbi Anglong duramla MSC consent ke parlopon angkang pinang ang police station son ki panchayat kilik semi palopon dadlo lapuson tak si Karbi Anglong district Durbagri MSC consent si angkang long sabi pinang ant Karbi arong hawar ki parlopon dadlo Lasil lagi parlopon ang kangalong an sabi putot si bantu edang cipusi. Karbi National Organizations lapen ke Karbi nokbi hampang atum celang perpensi. Karbi long di siari deng pin pura lupa jirdam. Karbi nokbe asong lapen Karbi National Organization. Hini asong celang si la panchayat election Karbi long arlo nang parlo pataksi pin pura lu kapajir. Alam thipi bangke la hello ang nutin da chini lo. Karbi Anglong ra ta chini lo lapen all party all organization ta chini lo mane 6 schedule area ke panchayat election nang parlon e lasi Karbi Anglong ara ta tum chini peme organization ta chini peme lapen party tu na chini peme seta Karbi Anglong kachari arlenge the non BJP tum chini ne dat kopia akaron lo kopia athe lo jongsi Karbi Anglong ra tum chini peme all party social organization chini pame pulote da council kachari arlengke the atum BJP atum chini vek nangalam thelo pinila Karbi Anglong autonomous council kachari ke the ding atum lapen BJP atum kachini ne joinesi pinila da Karbi Anglong arlo panchayat election nang dokok lake ilitum ning oime me alam lo ning siksak me alam lo la se angnu tin tame la sobutha ke chisong vek nang ji pinrem vek ning alam thilo la sinili tum
kemang bang ke angton porhila onedet tahelo number 1 bang ke immediate suspend all panchayat election related activities in the Bothalangso area and number hini bang ke take necessary step to uphold and enforce the 6th schedule provision and territorial integrity of the Karbi Autonomous Council. Ason sinil tum immediate step by claim vek na pupusi pini this ada Karbi DC athengno memorandum pajir damlo. Karbi angkang rong group atok anu kidu Karbi tum ansami Karbi long ki panchayat kilik padoji ki aronawi lapen gladaki panchayat kilik sami pedu pon long li bon seminor asam panchayat ki padu pom along bangki Karbi angkang long te pinangan ki parlo pon dalo labang sola mo budak sami Karbi Thomas Council tumta kithi geding tumana chini dun pamelo bon sami ki kham khidu ma hi ki kham hedun jikali lam the sinata ning jeduna hedet labang so buthak nin duglo lapen pin remlo pusi pini labang so pin por long pajir dam ni barli tumben ning je pon rinti nang ko kala lo pipo luma pulutang te athi alam ke ilituma council along ke cari tum CM EM lapen MP MLA tum pen danglok alang litum kamatha ke thekthi mante alang tum kachini ni ason se alang tum claim that lo lasi ilituma area ke lake 6 schedule area ilitum atokanu lapen Karbi Anglong arat kadok aveta chini boy fit pusitame alang lituma bangke chini ne ke chekrong duna son se alang tum mandesi labang so 6 schedule area long laso panchayat nang ki bi det ke bangke nilitum ning duk lo lapen litum condemn lo alang litum phan lasi alang litum immediately laso panchayat bangke alang litum chiu thai ponangi lasi la bangke nilitum hin bangke KNO lapen KNIA song bangke nilitum ke jasemet pet ke nilitum ke chedon de lapen kroy masi kroy kri alang litum phan ji laki chok chi pik hangjang laki nitum asapta ningkang sampo ke nitum ave pin lapen ning oi pik hangjang pasinitum alang litum phan jong damlo lasi council ke caria tum nangli tum kadok ave tum sitame chini pusabe pipo nangli tum chini ne son thon nangli tum non do clip lo lake nangli tum kopini ke claim dam ke chok che do kok lo lake nangli tum pulutang te kopi lo alangli tum ke Assam along chief minister phan ka phere joine sipinia ni do clip lo malang litum Chief Minister Himonto BC Sharma phan alang tiltum la anaka phereluma alangli inut CM tuliram ronghang alangli arpu chini ne pin ansinon dukoklo ilitum chijinso sema lapaan ilitum kene West Karbi Anglong panchayat lapaan aga palu long popke alangli ko sonsi ke do theklo ko sonsi aning ke rengmelo hala daga rada tu ma phan ko sonsi alangli ka chijinso se delo aning ka chijin so se aning along sa alang de ko polo tan alangli chok chi pik lo hengno pik lo la se alangli non la so ke chok chi alangli chini se ragra apot alangli non kado ka veli tum atoka no Karbi tum anseta me ke theke re lapen kado ka ve tum ansame chini pe tang de lo poinangli ta chini tang de lo polasi labang so panchayat bangke nangli non mat immediately warnang popusi nili tum bangke alangli phan pulo nas Aruni pai trok oni KKC manja havara maya tumben manja hidim tront model village arong sar hemlong pherengke mai ka nipon labangso pherengke ma long alang ni tumpen ka ningje pon ateng lipotangti lumbajong MSC consensi ke parlopon KKC inglong kidi havara maya ahem tun ahem thingbeng engleng lapen ki binong engleng lapen ari sang ho tum freedom dak aputhak sami kedam tang aruni pai hini ani lumbajong local MSC junitim a kotar long sami KKC pen thingbeng engleng lapen ari sang ho tum abong chingki chingwai pedopon lo bon seme la bangso chingki chingwai lang smi chiton te dadlo la so phi KKC englong kidi hawar amai a hemtun along ansami humri damlo bon ta non ke la bangso hemtun da dimalong ki bar pi bar so chitia dim si salam dadlo la pen se kar kli adwana long ansami bar pi bar so chitima din si pen chong thu dadlo la se la so puthak sami KKC manja hawar amai tum pen sami ning duglo pusi phrengke thinu ning je pon nilitum 2 tarik arni mamping gido lumajong MEC ake hai unity mung akotar along alang litum nang hangpen nilitum dak manja awar nilip phan ka apudokok KKC along apudokok ti nilip phan nang hangpon dilita chepongdum lasi nilitum aphan alang li ake hai unity mung abangke nilitum aphan mission pen chidon di mani puti alang di nang phan pon nang bojai pon lasi nilitum aphan ta lam kaninge
apor enta alang ditung tengbeng leng tum apor enta nike alang ditung bangke aning kiti lapen nilitum hala akihai verson kiso phamsi kipat hepen ing kopilo ni alang ditung aning kiso pen alang di pham nang kengrorogi puanta alang di MEC akihai juni timung akhengno alang di laam si nang kengrorogi pu kaningge alang di pham lang plot pen lapen ni tu along hal da hemtun kikim long lang damlo la tengbeng lenga atumari sangho tum lada kacira batum inut bahini tum do dak hemtun along barpi barso ahem si kimlo lapen hola dak se aktiver aningkan se aktiver adim ta barpi barso adim si adang ditum tiklo lasi lasop Lapen labang solam kia putak semi lam hoi semi pidam elo. Lapen kibang silang arni bangki. Man peng kedu Karbi ricolong an semi lam pali dam bubusi. Alang litun pen ning jepon. Manja pen sarlong kibe Karbi Longri Abirta. Thon pike nilitum angdeng asong along ronghang along kan nilitum paleji itu lasong do analong kan itu lasok kiasa bangke nilitum paleji asinang sai pibek nangji agen nilitum lasona bangke kithegeding atum tanang kirap dang situ dunai nilitum Karbing long angkang pirong speaker parlpon tinalong pen semi ningkani si pan puthot ethok committee seng pan tu si pangni pon thu phitlo lapuson tak si nizang Karbing long lapuson tak si nizang Karbing long district hambrena town angkang aphan semi kaching thura sai pen danglok kaprek asai ke klem pon thu ji aphan si hambren municipal board chairman Romon Pator laban ki vice chairman Joy Singh hi lapen ka dukabi bangkri si tum phan ingwai pon si ethok committee seng pon thulo lapen hambren municipal board angkang asai ke klem pon thuji aphan pusi local MEC het singrong pharsmi parpen dang lokke thi ding ta chitong dun pensi bidisuri chipi dun renti labangso ke bangkri apor hamre nara daphan un ana bang ke litum ke besen ke apan bori ponko peni churug tum litum dak local MEC lo ate Karbing Autonomous Council EM mol situmung kenitum dak local MC tak kaya singon par kai pan tuma dak kucing honai tuma MLA sar rupsik teron kai pan persitme tum MP pre omorsin so na tum stame tum ning kong pen churulo pen Karbing Long tim Karbing Long la pen persitme dak Bharatiya Janata Party West Karbing Long maipu kai ro diprong hang kapen enter la bangso BJP first me tumning ki thedo bangso mesen la pening samjin bangso coaching thoja sai kaklemong i phansi to kadu we tame na tum adai to nang kilo la pen to song tengpen dili tum sitame unan pen itu bori ponji la pening se bangke ni chuning ring tung bangke pil bangso town mesen la pening samjin pen itu chokap to dang coaching thoja sai along bangke pinini dak hamran arat abang putin apa even student community women community kaprek akai community tu an semini chuningri abang so itu busan ma kimi kendam kecok ni pan abang ke itu doan bidi sures ta chika choi pen itu klempon ropet chikur skaching thura sai tu klempon di sini best me nasi tanpon ekjon Pinya Abirta pun ki lansi kang ton penelo lasi domi thami kardom